Тываның ус-шеверлери дамчыдылгазын тырттырар биле бо хүн база Тываның ус-шевер Артыш Монгуш-биле таныжып, ооң ажылдарын сонуургап келдивис. Экии, Артыш. Экии. Черле ам бо ук-төөгүңерни чугаалап, биске таныштырып көөр силер бе? Кайыын силер? Мен болза ам Барыын-Хемчик кожуунга төрүттүнген. Мээң ам ук-төөгүм болза ам Бай-Тайга биле Мөңгүн-Тайга кожуунда болуп турар ам. Авамның талазындан ам Мөңгүн-Тайга кожуун. База ам кырган-ачаларым база ус-шевер, ачам база ындыг ус-шевер кижи, бызанчы, тудуг тудар. А силерниң бирги кылган ажылыңар кандыгыл? База бо салым-чаяан кайыын кээп турарыл силерде? Харын черле ам бичиимден тура ачамны эдерип, ынчаар балды-булду чазап, сывы чазап, черле харын чөвүрээден бичии ындыг дүрзүлер чазап, черле миннип кээримге-ле ындыг сонуургалдыг ийи чордум. Ам бо хүн көрүкчүлерге база чүнү кылып, кады чүнү кылыр бис, кандыг ажыл кылыр бис, Артыш? Бөгүн болза ам база бир тыва хөгжүм херекселдериниң эң-не дээди ядыызында турар игилдеп хөгжүм херекселдерин ам бо ыяш-биле чап кылып эгелээрин көргүзер-дир бис. Ам бо ыяшты кайыын эккеп аар силер, ол хөгжүм херекселдери кылырда? Колдуунда харын ам сугдан баткан, үерлээн сугнуң эккеп каан ындыг ыяштарындан ыяштап тургаш, ону кургаткаш, колдуунда мындыг арыг ыяштар-биле ажылдап тур. Чаа, ам ажылды кылып көрүптер бис бе? Ийе, ам бо болза ам дыт белеткеп каан тускай ам игил кылырынга таарымчалыг хемчээлге кескеш, ам ынчаар белеткеп каан, кургадып каан ыяш болуп турар. Ам болза ам станокка чии дескилеп ажылдаар бис. Ам бо чөвүрээзин ынчаар ап каапкан ыяшты ол-ла ам станокка хевирлеп киириптер бис бе, Артыш? Ийе, ам ол-ла херек ужурлуг хемчээлинге киир, бо станокка ам дескилеп аар бир дугаарында. Ам бо ыяштың кылыны кайы хире болуп турар, хемчээли? А мында 8, 7, 7 чартык, игил шуут 7-ге, сөөлүнде кылып кылып кээрге 7-ге кээр ам. Мында ам артык ындыг хемчээлдер база киирип алган. Бээр узуну кайы хире болуп турарыл? Ам бээр база ам игилдиң бодунуң узуну ам 1 метр 5 хире сантиметр болур. Мында база артыкка хемчээп алган. Ыяш-биле ажылдаарда колдуунда харын ам ындыг хемчээлин бичии артыкка кылып ап турар экен. Сөөлүнде одура кезер черин одура кезип каар. Ам черле бо игилдиң кылыр үези кайы хире үе дургузунда кылыр болур, Артыш, кандыгыл? Харын ам чүгле моон кырынга турар болза, чогум чартык айның дургузунда кылып эккээр ам, чүге дээрге ам мында кеш ажылдары, чүгле ыяш-биле эвес, кеш-кажы ажылдары киирер болгаш, бичии ындыг саадай бээр чүвези ол болуп турар. Ол олчаан кылгаштың-на улаштыр-ла ынчаар дүрген-дүрген кылып база чоруй барбас. Бир чүвезин кылгаш-ла бичии манаар, ыяштың бодунуң ындыг шын чыдар тургузуглары турар боор, ол тургузугларында киир манаар болуп турар. Колдуунда-ла харын ортузун тып алгаш, ортузунга чагыртып, сөөлүнге чедир ортузунда шыйыын чидирбес. Ам игилдиң бодунуң ам дуртун. Мында болза ам 5 хире сантиметр бичии артыкка каап тур. Мында болза ам 5 хире сантиметр бичии артыкка каап тур. Сөөлүнде одура кезип кааптар. Шуут бодунуң хемчээлинге киир кылырга ам чамдыкта чолдак, чолдак, чолдак боор таварылгалар база турар. Ынчап кээрде ам игил 1,5 кылдыр үнүп кээр болуп турар. Ам силер черле бо игилди канчап кылып өөренип алган силер? Мен ам 2003 чылда школаны дооскаш, 4 чылда Кызылдагы Салчак Владимир Шөмбүлевич деп турар башкының бажыңынга өөренип чеде берген. Ынчан ам школа дооскаштың, чонар-даш талазында ындыг училище, ортумак өөредилге черлери. Ындыг черде өөренип кирип алгаш, ол башкыга өөренир ындыг аас-кежиктиг болган ийин. Башкының бажыңынга чеде бергеш, өөренип турган. Ол үеде болза ол башкының бажыңында ындыг хөгжүм херексели бар болуп турган, бызаанчы дээр беш кылдыг. Ол хөгжүм херекселдерин көргеш, ынчан ам ындыг сеткилим оттуп кээн болуп турар. Башкыга өөренгеш, улаштыр Кызылдың уран чүүл училищезинде өөренип кирген, чурулга салбырынче. Ол ынчан өөренип тургаш-ла, шак-ла ындыг сонуургалым оттуп кээн, катай өөренип турар эштеримниң хөгжүм херекселдерин база ындыг аът-бут бай чок турган ол үеде. Шоолуг эвес, чамдык ындыг каасталгалыг хөгжүмнер чок турган. Оон 5 чылдың дургузунда өөренгеш, сөөлүнде дипломный, доозар ажыл, дипломный ажылымда беш хөгжүм херекселдери кылып, игил доштуур, бызаанчы, дүңгүр кылып каан. Оон ол чаа харын ажылданып турумда, ооң мурнунда министр турган Дамдын Алдар Константинович ынчан ам Кызылга ындыг улуг мастерскаялыг турган, оваа дег. Чалаан, бодунуң ажылдаар черинге ажылдаар сен бе деп чалаарга, харын чеде бергеш, сонуургааш, ынчан харын мергежилим маңаа күштелген болуп турар, оваа деп мастерскаяга. Ол болза ынчан ам эрги музейниң хериминиң ишти аңаа турган. Ам болза Тыва үндезин культура төвүнүң хериминиң ишти болуп турар. База бо игил дээрге ам тыва хөгжүм херекселдериниң эң кол черни ээлеп турар болгай, ынчангаштың игилдиң тургузуун база бичии тайылбырлап сонуургадып көрзүңер бе, Артыш? Игилдиң ам тургузуу дээр болза ам, бо шыйып турар черивис болза ам ишти боор. Оон ам ойнаар, хол-биле ойнаар кезек черин ам мойну деп адап турар. Оон ам аът баштыг ол кезек черин бажы деп адап турар боор. Ынчангаш үш черден тургустунган бажы, мойну, ишти болуп турар. Ам бо болза мурнуу талазындан тура шыйып турар. Ам бо моюннуң хемчээли кайы хире болду? Харын мен болзумза, мында ам ол ойнакчының бодунуң ындыг ооргазының хемчээлинге ап, ынчаар 48 сантиметрге кылып кээп турар мен. Ам кижи бүрүзүнге аңгы-аңгы турган. Харын ам бо үениң ам ындыг ортумак, ындыг тускай хемчээлдиг ындыг үе чок аан. Ынчангаштың ол ойнакчының бодунуң же ызыр кижи, чолдак кижи дээштиң ындыг. Чолдак кижи кемин эрттир узун, игил база таарымча чок дээш. Ындыг доктаамал хемчээли чок болуп турар тыва хөгжүмнүң. Мында база эң кол чүве база шын хемчээп аарындан хамааржыр бе? Ийе, ам эки баштай бир дугаарында эки ыяш шилип аар. Будук чок. Бир эвес ам будуктуг, чииле ындыг будуктуг ыяш таваржыр болза, хөгжүмнүң ол хылдың тыртыжыышкыны-биле ыргайып-аргайып каар дээн хевирлиг. Орта үн бербес ындыг боор. Ынчангаш хөгжүм игил кылыр даргалыг болза, шак-ла ындыг будук чок ыяштан кылыр болза эки. Ынчангаш шын үн бээр, оон шын тургузуу эки боор. А моон улаштыр каяа ынчаар хевирин кезер бис, Артыш? База-ла станоктуң дузазы-биле дески кылдыр бо черлерин кезип аар. Оон бо шийип алган кезек черлеривисти хол-биле, лобзиктиң дузазы-биле кезер бис. Ам бо ажылывыстың кайы кезиинче кирер бис? Ам болза игилдиң ниити хевирин ушта кезер бис ам. Мооң дузазы-биле, лобзиктиң дузазы-биле ушта кезер болза эки ам. Ынчангаш баштай бир дугаарында бо иштин корпус, орустаарда корпузун ушта кезип аар. Оон корпустуң соонда мойнун кезип каар. Ооң соонда ам ажыл ол-ла. Ам бо корпусту хевирлеп кирген соовуста ам улаштыр чүү кылыр бис? Ам мойнун ушта кезер бис, база-ла лобзиктиң дузазы-биле. Ол херексел-ле. Ийе, ол-ла херексел, ушта кестипкеш, ынчан ам игиливистиң кол хевири үнүп кээр. База далашпайн, оожум. Ам ол бо дорт ыяжывыстан шак мындыг игилдиң хевири үнүп кээр ышкажыл. Ийе, игилдиң ам кол хевири бо үнген ол ам. Оон ам дараазында ам кылырда ам бо иштиниң артыы талазы, мойнунуң бо кезек черин ам кылыр ам, бичии манаар болза эки, ыяшты ам дораан ажылдаарга база ам бодунуң шын чыдар тургузуу турар боор ам. Бо хире чиңгедеп келген ыяш бичии черле ойнаар, шаанче киир ойнаарын манаар. Ам ышкаш ам дүрген кылып кааптарга, кажан хөгжүм херекселин кылдап каан турда, ам мында частырыглары дораан көстүп кээр боор. Дораан септелге ажылында кээр. Оон чамдык хөгжүмнер ындыг септеттинмес кылдыр сүгүрели бээр боор ам. Ам кайы хире үениң дургузунда тургузарыл? Харын ам мону ам бир-ийи хонуктан бичии манап көөр. Долгажыр шаанда, ийи долгажырга, мында бичии арттырып алган хемчээлдеривис-биле шын хемчээлинче киир кылып каар. Игилдиң кол хевирин ынчаар кылып алган бис, ам ыяштың ийи хонук дургузунда шын кол тургузуунче кирерин манаар бис. Эрткен үндүрүлгеде бо тыва хөгжүм херекселин, игилди кылып эгелеп алган бис, ынчангаштың ийи хонуктуң дургузунда ыяштың бодунуң тургузуунче шын кирерин манаар деп ынчалдыр төндүрген бис ажылывысты. Ынчангаштың бо хүн ам кандыг ажылдар-биле улаштырыптар бис, Артыш? Чаа, ам болза мында ийи хонуктуң дургузунда ам ыяштың бодунуң шын чыдар ындыг тургузуу бар боор. Ол тургузуу болза мында улуг өскерлиишкин болбаан, 2-3 миллиметр бичии-ле ыяш ыргайган болуп турар. Оон чогум ам эде шыйган, ам бо эде шыйганы-биле мында ам артык хөгжүмге хамаарылга чок, мындыг кыдыында артык ыяштарын ушта кезер болуп турар. Кол хевирин ам кылып кириптер. Ам бо ыяштың тургузун дээрге ам шын канчалдыр ыргайы берген, кайда ыргайы, анаа шын дорт турганын кайыын көрүп каар бис ону? Харын ам ыяшты ам кезип тургаш-ла көстү бээр боор, чамдык ыяштар ховар боор дийин, дорттаар ыяш, ынчангаштың черле ыяштың бодунуң ындыг шын чыдар тургузуу турар боор. Ол тургузуунче киир кезип турда-ла, боду-ла ынчаар ыргайып чоруп орар боор. Оон ынчангаштың бо кескенинден ам бичии манаанывыстың ужуру ол болуп турар, ыяштың бодунуң шын чыдар тургузуунче киир кургай бергени. Ам-даа кургап турар дийин, бо ыяш ам көөрге кургаг боор, дөмей-ле агаардан база шыкты тыртып турар боор аан, ыяш деп че. Ынчангаш ам кургаан деп бодап тур мен, ынчангаш артык херек чок ужурлуг черлерин ам ап кааптар-ла бис. Кезиптериңге-ле, ол мында ыяштың ам бичии-ле бодунуң шын чыдар тургузуунче өскерлиишкиннер көргүзүп эгелей берген. Ам-даа бичии ындыг чыдар ужурлуг шын бодунуң эзи бар болуп турар. Ынчалза-даа чогум ажырбас, ам оон хирээниң дузазы-биле, лобзик-биле кезериңге ам бээр ушта кестинмес болуп турар. Хирээниң дузазы-биле бичии артык черин кезип каап. Ам чүү боор? Шак-ла ынчаар кыстырган соонда, улаштыр ам бо-ла хевирин бичии игилдиң ишти хевирлээр, кырында шыйыгга четпейн, артыкшылдыг кылдыр кезип алган. Шак-ла мындыг херекселдерниң дузазы-биле ажылдап эгелээр. Игилдиң ам соон адаан болза ам, моон бо ажыл хемчээл, херексел-биле кылырывыска ам эпчок, ынчангаш ыяш аай дедирлиг боор. Шак-ла бо талазын ортузунга чедир кезип аар. Силер ам мындыг чараш ажылдарны кылып турар үеңерде кандыг фотолар көрүп силер, Артыш Базырович? Харын чогум шуут янзы-бүрү кандыг-даа бодалдар кирер. Келир үеде кылыр ажылды-даа бодап, колдуунда харын бо кылып турар ажылды бодап турар. Ооң ам ээзинге черле сагыш-сеткилинге киир, таарымчалыг кылдыр кылыр. Хөгжүм база черле боду эки болзун дээш, ам ындыг бодалдар-биле кылырга, хөгжүм база эки боор үнүнге болгаш кылдынгыр-даа боор. Ам бо иштики кезээн база кол-ла херексел-биле кылыр бис бе, Артыш? Ийе, ооң-биле кылыр бис. Аай-дедир ам бо ыяштың ындыг тургузуу турар бо ийин. Чаңгыс талазындан казарга, ындыы талазындан тиглени бээр, ынчангаш бертии чарын бичии каскаш, ындыы чартыын уткуштур казып, ынчалдыр оңгаштап, чиилеп, ынчаар чедип кээр. Ынчангаш далашпайн. Артыш, ам бо игилдиң иштики кезээниң хемчээли кайы хире кылдыр оңгаштаар бис? Ам бо даштынга чагыртып алган хевиривиске-ле чагыртып, кыдыгларын болза 1 хире сантиметр кылдыр арттырып, чүге дээрге ам кештиң тыртыжыышкынынга быжыг болзун дээш, колдуунда-ла хатты кезээ хүн чезинге дамчыдылгазынга таарымчалыг 5 хире миллиметр чугаладып каар бис. Оон ынчан ам игил-биле кештиң аразынга маа тепке турар. Ол тепке-биле ынчан салып кааска-ла, кеш-биле ыяш аразынга ындыг дамчыдылга, хүн дамчыдылгазы тыптып кээр. Ам бо хемчээли ол хире кылдыр оңгаштап алгаштың, оон кандыг ажыл-биле улаштырар бис, Артыш? Чаа, игилди болза ам иштин казып октааш, оон ам бо мойнун чиңгеледир чогуур ужурлуг хемчээлинче кииргеш, хевирин ушта аштаар черин аштааш, кежин шавар, кежин шапкан соонда-ла улаштыр аът бажын чазаар, аът бажынга келген соонда-ла, дооскан соонда-ла улаштыр кылдаашкын ажылдары кээр. Оон ынчан ам хөгжүмүвүс дирлип үнүп кээр. Бо хүн болза бо игилдиң иштики ажылдарын дооскан бис. Ам бо хүн кылыр ажыл болза бо хөгжүм херексели игилдиң арнын кеш-биле шавары арткан ышкажыл. Чаа, игилди болза ам бо хире кылдыр кылып эккеп алган бис. Мында болза ам иштин казарда шак-ла мындыг шүүчелерниң дузазы-биле казып тургаш, дескилей, чогуур ужурлуг хемчээлинче киир эккеп алыр. Оон дескилээр, дескилээн соонда ам бо игилдиң ээзинге болза ам мындыг балык кежинден шап тургаш кылыр деп бодап турар мен ам. Ам бо арнын кеш-биле шаварда кандыг херекселдер-биле кылыр боор силер, Артыш? Хереглээр ужурлуг херекселдерим ам мындыг степлерниң дузазы болгаш резин, оон шак-ла мындыг бижектер дузазы-биле үттеп-аъттап тургаш, хере согар, шак-ла мындыг сугга водостойкий ындыг клей ачызы-биле хырбалап тургаш кылыр-ла-дыр бис бөгүн. Кандыг-даа ындыг аңның кежиниң ортузунда ындыг шыйыг бар болуп турар. Өшкүнүң-даа, аң-даа кежиниң, серге-даа кежиниң, балыктың-даа болза ындыг ортузундан шак-ла ындыг шыйыглыг, ол шыйыгга чагыртып, игилдиң база иштин шак-ла ынчаар салып тургаш, хемчээр. Хемчээн соонда ам элек клей чагбайн, үттерин кылып аар. Резин-биле тырттырар. Көрүп тургаш. Ам дараазында клейин чаггаш, шыпшырып эгелээр бис. Шаанда болза ам бо-ла балыктың бодунуң кежин хайындырып тургаш, ындыг хырба кылып аар. Шак-ла ындыг хырба-биле чаап тургаш, чыпшырып турар. чүктер бис. Даңзыда тыртып, эмин эрттир күштүг ыттар чидили бе? Солун, а бо мындыг балык кежии-биле база мынчалдыр кылырга бир тускай көрүп орар. Ам мынчалдыр кылгаштың кайы хире дургузунда кургаарын манаар бис, Артыш? Чогум ам балык кежи болза, анаа серге кежи, аң кежинден дүрген кургаар болуп турар. Бир хондур хүнзедир кургай бээр боор. Ам бо игилдиң арынын балык кежи-биле мынчаан шап алган бис. Ам улаштыр кандыг ажылдарны кылыр бис, Артыш? Ам бир-ийи хонуктуң дургузунда кургай бээрге, кыдыын дескилей кескеш, ам дараазын аът бажын чазап. Бажын-даа, аът бажын-даа. Ийе. А бо кыдыын кезерде чүң-биле кезер бис? Бижек-биле кезип кааптар, дескилей, ам бир болза маа улзаландыр шийип алгаш, чуруп алгаш-даа кезип болур, бир болза дорт кылдыр канчаар бээрин. Ам бо кургаарын манааш кылыр бис. Ийе. Ам бо эрткен көргүзүгде болза бо игилдиң арынын кеш-биле шап, ажылды ынчаан төндүрген бис. Ам бо хүн кандыг ажылдар кылыр бис, Артыш? Бөгүн ам болза игилдиң хылдарын салыр ажылдар боор. Ынчангаш хылдарын мында белеткеп каан мен. Хылдарны кылырда болза ам бо үеде бис мындыг балыктаар итканың дузазы-биле, оон мындыг клейлерниң дузазы-биле ырбалап тургаш, шак-ла ынчаар кылып каан бис. Ам хемчээлин канчаандыр көөр боор бис, кайы хире боор? Хемчээлин болза ам бо адаккы тепке-биле. Адаккы тепке-биле үстүкү тепкениң аразынга хыл шаптык чок кылдыр шак-ла ынчаар чыдар кылдыр белеткеп каан. Чүгле мону маа быжыглааш, доо үстүкү тепкиштерин база быжыглааш, тыртар, оон ам үнүн үндүрер болур. Салып эгелээрде ам хылдары бедик чавыстыг боор, ынчангаш бир дугаарында болза ам бо чавыс хылын бо талазынга салыр боор. Биске бо тыва хөгжүм херексели игилдиң эгезинден төнчүзүнге дээр канчаан кылырын көргүскениңер дээш база улуу-биле четтиргенивисти илередип тур бис, Артыш. Чаа, тыва чоннуң болза эң-не дээди хөгжүм херекселдериниң аразында турар ындыг игил деп хөгжүм херекселин кылып доостувус. Тыва улустуң хөөмейжизи Евгений Сарыгларга ындыг игил кылыр аас-кежиктиг болдум. Улуу-биле четтирдим база. Шуут кайгамчыктыг чараш хөгжүм херекселинден төрүттүнген деп көрүп тур мен. Бо хөгжүм херекселин черле ындыг кылган ус-шевер эжим Артыш Борбак-оол черле алдын холдуг ус-шеверивис черле чүгле бо игилде эвес, өске-даа ойнакчыларның, хөөмейжилерниң делегейиниң кайы-даа булуңнарында ойнап чоруур хөгжүм херекселдери чүгле игил-даа эвес, дазаанчы, дошпулуур, кеңгирге дээш, дүңгүр дээш, кандыг-даа хөгжүм херекселдери бар. Бо ча адып чоруур оолдарның хөй-хөй чаларын база, согуннарын база кылып чоруур улуг мергежилдиг ус-шевер эживистиң кылган ындыг ат болган, чараш кылдыр кылган. Ам игилдиң бо холумда тудуп алган, ам бир-ле дугаар үнүн үндүрер деп тудуп тур мен, бир дугаар холумда тудуп тур мен. Ынчангаш черле үнүн үндүрүп шенеп көрейн. Силерниң-биле Алдынай Саая ужурашкыже, байырлыг.